ya sana chetika isake kombinesa tochuka chirage chinsa ibirechia bono butuko ekero togende tokonya gotereka gaiga litkuria lero nimbwata mugeni chinsa ibere nimbwata mugeni chinsa ibere omungu anale kuru chinsa mochiage simalia odete gokwandira iguru ya mangana gisima mwa squeeze abasa baiso kiria abantu baiso kiribate kumanya iguru yichinke chiabo omungu anaro gurunga Zirwell Osebe aka Mansadu mungwana wiga agorigia obo MCA chinse mujiri chia gisima woda nabo igoto adange karoro musahe nado ko teteli baga nduna bato ko letaga iga ayuru chisera chia abantu bakoigwe nkie ko bwate kegeni nande kerabana baito basomire maybe nabo bakweguri baga bakuane ebirengereri byabo. Okay, ekro chitake chikumene berente kura buliri swali geteli ororo tu tura burania ebintu binge abantu babiri bakura ebintu monta gwakane gento omanya koegwa gusoegwa wakana nalingi egalime nali kuruchinsemo chia kuruchinsemo chia kurukigo je town waka yomo oleme egali ime omaya wade unga liago soiga kondakitanga maite mna chikondakita chiko saba jibesa mapema buna waso imeiga odara igaransa no igaransa ntange jiane wono muga koigere otebanga tingwa kana oikamanya zinguika onya na igire stage ali sintagere guika aguno ngwakanira kayabwa tansiga alima yabwa tanse otebanga ali asingo chikuikira no ngwakanira chibesa
ng'akiute tenga kane ntara manyanga ngoigane ya tindia sana abalende denche kunya kulengereria kene none duga okwa mugati gwakana ebite bingo okora egwo kwamanya gwakana ono liswali nkubuli muhako ora itialenge nga none gali utakire kuraiga azogojia gwamanya gwakana anyway ibirengere litu chikonda kitonya mulega neci ntareba na inu monte bingiye kogera mondo gasoire gali meiga unasoa wakano maego soime atara manyango ikale gose injiro kumuikia tiango nanyoli birengere libiagu asobo tukubwa lero litereka Kisii FM. Hello. Yes. Wairire buya. Ani esani nere kwa bekire iya matoga ngagate nyomba. Eko nginyoni sana binteli. Ngaki gose ngaina akoira baba koranje. Yani esani ye gotogi brada ya no korogwene limachuka okora Kenya Power. Amusubati ya gasira. Brada chitu tu amete Nairobi kasarani yani. Kisani ona intuo mweli batera. Kai gona akoirira ali. Ndonge ona inyore. Ndogeo kubwira kwenyora nka kiona aba mpange bakaru Nairobi bagacha bakagache metinonye mbati. Iganere byabantu bagache yabo agwabori riswali higi. Nali naga nionte binga kioro cyo mugagoyo enjera subwane gona abarando mwele na bayike umanya gwakana. Ya na takola tibi sababu nere jekero kwala kuimoka ko nyomba bano okwana nege sirani yaka kanora matunda o majo. Ekero kuimoka ko nyomba no maje nganga ndole sabali gali iseri ya okura ndoki undine gali. Ngode wange gali ne ni tagoli. Kone gali yo teri yaye. Yes. Nere buna hoikaiga. Waka ne buna kwaso. Ikaena ne sataka yao oiketolika. Yu mwenyewe omanyenere atakete asabe koruma asabe korubosyo ikibose ngonyeruo ora ikaro anyara ko bwate tira igogotene ni abiri mojake komina nanga akori akana ndibe sangwana dole nabaere aba akori ngotorutyo lenza ekiteliya akero waso ile tiwesa igwe chenji makora nambia nabaro bako ejenji makora na mage sanje yo bia modo baba tiko koleri na bora nyango koleri tita tiko koleri koranje. Hello litereka Tatareka lo makret. Oh yes. Bora ne tiza muje kanye yesu. Ndebi yangu mwaka. Taro ko kwemba. Kwa wodi swali ora. Yes. Tatara sore gari ne. Ore mulwa kana tiza tatara tira so wa kware megochi. Yes. Nabeta ke ire bono kana besa. Tatara gari motare ka square megochi afeki. Nabora yono bukwabo ate. Akoligeria change. Nabe omumuro we konda ibana nyale chinga chingoro. Okoligeria change. Mapema. Mwana nyumba no ataramu na kwemba. Igona era kwe change yago mapema. Okay, biya sana. Tigango tuiguyo. Litereka lo. Makina. Inje. Ngweira. Wairire biya. Ria makanda kwa watrinera persieraija. Mwabere moko mina sana ngakia yo gugoteba. O mwana minton choko nyako amanya kominala. Moeresa komie kobole te motazi hu 5 ikaki abire ngamo koira ran 70 aya 16 bratengo ngirole. Moi wane komo swali momoe. Mbiyamo waso ile ime wakane umudara jage sabari. Mongesa bari tego chako ikara to ke to watsa zene mo chako mina no tumomenya kubekera chikonda kitama goso. Ora nanera mwerese ya bononye nechi gombate chinongire nta igomo gende safari engia akare waso lipa pesa mapema upfront imbuya igona andi buna gwakana ne change nayo demand bo igo mapema gose nae uganye bakakago igama yakwa todereke makina inje oyo ndisira laki inje tiganye ngakigete nkanero ligorubosongo Boja toka. Onguri ya kanta bachi ya sama kama. Oma taka ngire nje. Anta chenji ne itu alikoli amishi mitaki. Emina moet. Yani uminda yani ngai kero kana ite njire goja sei aja. Ngati nanga danga ngachi besa chiane. Give me my money.
ngachibesa na kwa chibesa njo tanga chibesa ikono chikona kiteji na chiro china wokoli na ando ba chibesa na ndiba bakwa mere agent yao ondoro ya na nda kwere lichize chino nyamwa tabanga neru ya alikani kokoli geri echebi abona abankukora abasara barapi iyo mwako igalengera aka ikesa go ika amaya kuakana igo birengera libyago birebye biga igoro ya mangana ye apara igakara to nyakurigeria todere kango KCFM itere kama kinaitika kuboira eboire te bwero kabisa tina manyanga igweda ya ambu ya kuire mbora maganje kwa kila siku ya soko wala bide manengi sana yes bali mekwa sana bila nilima kanechira sasa kwa hivi mapema Roma na de que na bola escola de nicha ko kolera bicha ko nabantu na ntomo nyene nkalinde ali kurwali mboka ka mugonga bayiwana aiwa chiko nyara twa kumirira alo litereka yes wairire buya eboire te biyati na manyanga ya mbwa koirira burungi ya nyana ba yere siti mwana no muyango ndogera eke miao kara miao wangu amaduka mangi pewango kara begangu tina ika sengo beka lakini njiro manye zege ntagara oneke kwana liyo kababa ito ali nega ali uganse baba tabingebes ngende ngingo moya batange jenji igona aye buno guhakana nere tiga ko jenji yaga kumakura Nenda mbote nange jenji bana kwa niyo kababa. Igo barabu bale bwangu lakini ko kwa jenji na barabu bale bwangu. Lakini kwa nako ayo mwa mzuri line gari. Tali atowe. Umuntu no wetu kugasa kwa mutengichi nanga kwande. Kwa mutengi nga baba nindo cyo kwande jenji ndi kwanda ande. Ngende nginare kujipata no kanse gari menta iri ku gari menge. Igo bono 50-50. Onye kingo kwa mapema na yengi jenji. Ange jenji yana mapema mbe ko mu buku ne. Ngagi baba. Omanye tanda kwa ya. Ega one abuto kichi break ya manyonta ngaya jeta kuchita kwa emeka ndiango kubwato kirana biyasana abantu bonse banyaramba nkolenga ngambo yabale biyemono asante sana mna tokandete ko mwancho mutekere na weresa nga eskuru ya Commonwealth College of Medical and Related Studies ngoko rangiliera se intake zo kweli kya banafunzi asomo dinyome July and September omwaka oyiga Garato kuhana rigore skuru igane bwati campus chinsembo cha Kisumu Nairobi na boigo Bungoma. Onye kutete ko korega si asense ya Kenya onyore amafundisha mayana boigo asense ya Isiko na bogo so ase skuru ya Commonwealth College of Medical and Related Studies elionyale konyora amaigeli ara maronge abalimu bachite skuru bago somi proper elionyale konyora ekosi irago konye. Chiga siya magoko woni na chigo konya banta bange asibigwango bie Tibet onye kubwate grade gear D-, onye kubwate grade gear D plain a D+, a C-, a C plain onye wakiza bunga stay yoji tiga kobera ni grade yekinga na nyote D ngabono bugimabwa kubwate no wona school ya Commonwealth College of Medical and Related Studies ya kurangiri ekwa chikosi abuna bono perioperative theater technology no gweteke songe kuna gyo kwana go Italia atinde kosi enkong amangana ali theater karwa chirinya Italia abantu bali bakora theater ngoro abangine karamoji abantu bali bakora theater chinas chirio koragali okonyore kosi na rega basomete certified nurse assistant caregiver healthcare assistant health system management mortuary science karwa chiren kendo ali abantu bali bako ikalimo oyo minochi okorwa mangana postmortem nere iga nabo kwenda osomi community health abantu bali CHP bali okora bale sekenyoro bakora mangana anyagitali go sumuntanyo remo basikono first aid na chechika nutrition and dietetics mangana yobo chenu medical engineering science lab applied biology public health emergency and medical technology ICT hair and beauty mangana ya saruni nebindebyo CPA nabo ATD nabo chinyora se eskuru iga boigo mbabwate ofa boni gegendeta se intake ya March na May na September egero ko enroll ya se course ya human nutrition and dietetics ningo konyore course ya mo free nayo gochora kurua se nutrition and caregiving nutrition and community health gosobo nutrition and sport science moyabo okoyegubosa Oiga etware grade gear D-, D+, tonya utoro wasiwasi C-, C plain igonyo le diploma na boigo certificate ama temungo korabara SIDAC by the way enjera raisi sana tonya matanga o mark na itimba tibaga entete ngosomi bale weekend na boigo ngosomi bale long distance onyo kokarale na bostirio gosoma chikosi jiga flexibility and onsi totoro wasiwasi school fees bon
nigo bagwakana kulingana cheap installment isa to bona ya koranga nga kiugo chake. Campus ya Kisumu 0708684813, campus ya Nairobi 0114027 campus ya Bungoma 0717819099. Igoma nyanga na boku banyorasi www.ccmrs.ac.ke. Ono tigango tikira gumu ancho motegereri ekaroku baligigo elionyale gosoma kebisa Commonwealth College of Medical and Related Studies. Goira nande badaye karongo cha nomogeni ga chinsa chitali chintambe Stella Nyangara tigasomera mungana maya senjera yobwenge alafu ayo mengine tutaendelea. Tochiandale enenkayo musiki CFM elinambemo asi orongorwa usi miaka 8 tu abera sembe osi mchezo muntu tako ngaina gentu kocha ndego cha baadaye. Nugani tiko tuma matangazo ocha seredia Kisi FM mono na vogoto nyora gwetera saba chente baito au bagoto kasichinsa mochikubwatia insa mochakeroka nyoro mwachente ito imiyeduka ya Ondari Enterprises ije kutoka separa ya Kisumu ndogo kinsa mechichakeroka aino momenyi bwebunge ya umachoge borabu tutarira service yete ije kutoka somu chio Kenya angene stage imejaribu waste filling station na bari kinsa mocha top nyoro mwachente Kisi FM imiyeduka ya Hamas ijire mbarabara negeta seni kya nyimbo kya manga Kisi FM enka yomugusi gendera kotegera Kisi FM enyenero enka yomugusi Kisi FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi. Botuko byo mwancho matagarari nigo yabutokire teke ya migore chinse ibere chabona botuko hayegana aramangana majyasinchira yobwinge nabamenye bekenyero kya mesaire ke gotoka segodia motiche bunge South Mugirange County ya Kisii nigo besokire na kwe murungoneri okobora gwestima sense meya semya kemenge bono kolengana nabamenye abo habo bisakora se company chinguru cy'umuriro ya Kenya Power nigo bayigeta sense meyo bakaire transformer yabo na kubalirira nganko yera nibara se korinde gwikira bono batanya kwera ne transformer yo batabirubona ubonchele bwabo ganite chinguru cy'umuriro nigo bo kwamete gento kegereta bagenda te ko barasare nene asabayigo bayimurunganire komentekana kubo sari asense meyo asinge kubatkana nige sunte kenene chingake cyabutuko bamusabira umujumbo abo Mosca Silvana Sosoro gwe sona negati here kwene kibunanko nyora bare chinguru cy'umuriro asekenyere cyo kya mesaria matukoma keigo magega yabaga kakuru ase nyomba y'abatondo imeje bunganyeri bari cyace ko mwaka mabuta Joel Okengo nyambane asogo cyakorige kerugo cyo bujumbe imeje bunge yanyeri bari cyace nigabane gati yabaga kamuna bangina kuru ase nyomba y'abasisa na boigo area yaba mubea babwa tesiri yabaga kabwa soko moko bako Okengo nyambane asobura ibwaye okwana maneme sete mangana mayaba menya abo batabire bona nigo bali mayiga y'Umosika Okengo asigangi yabwati uchikulie kerugo cyo bujumba sebunge yanyari bari cyace asabayigo baburish nyumba chonsi ichira sebunge yo wesoki na komobwate si Umosika Okengo amalieta na nkoro ku Charles noyo bonchirinde na inde gondo musigisa kurwetu ndubali moinalia buna abaga kabali abanene korubotondo ba supportia nga Okengo nyambane abo mochumbe abonyali bali cyace na intwe korubosigisa twabeire amo asengencho yoko support yabaga kabalia na intu nganto tagete Okengo nyambane abo mugambi onyali bali cyace asengencho ko support na anda asengencho arange na inde tuamoro lokolire binte binge nkorusyara abantu nyagitali korusyara na ulikira abantu abange wagachira abantu kinyomba kiritokorora igogo twakira asengencho bintu biriye byakolire nganko mu support tole onchoreri bechinyenya sechure yari obonye gotoka sebunge bumacho gebara bu nimeje county ya Kisii nigo bari birero
asekire na tebwate nyumba cyo bochenu nonya bagwakane banguche sa serikali ya kaunti ya Kisii okona mone meseti amangana mayabo nchiri abo becire ya riobonyo nigo bono barurekerero kyabo gocha sabara ibenseme yo mone serikali ya kaunti inse yo buraibwa yo mugaba na Simba gwesana nigati iriko bakonya abanyore kinyumba cyo bochenu asekire yo ya riobonyo zamariye ita amanje kwikinyene cyo cyake baramba bwa se bawo kibakwe baje kunyuma yo kinyumba ne kaunti mutaye kokonya bangi naba esibakwe baje kukia naba gaga bakora kinye sesi endekero monta atakire we konya eyune ere shida narorire asekire murayo ito Simba na elio giri abantu togotome tokonyiga esara mondieki areas no maoni gwechingeni no na sengo twera mateti mbwati twachande kirero to kutumana bagakagaiga moga ko konyegera kujana ntu tokanyegera cyato konyegera kuturanya myobo ngatoro sari kuchicho kumayo konyago chogo toko chogo bose nakitoko sabaebwa nginesi nyabonyo nchabo nonye chonto bwati chibese bagusangera lyo batukono mugaso account imba bwati kumatese chiko kya mujumbe bwebinge kitutuma sabe gotoka se kaunti ya Nyamira Muske Clive Ombanegisairo urire iragucha kogendera kubakorera mirimo abamenyi bebunge iyo kolingana n'icira balirete cinga kiche campaign cyo kurigekero yekyo kakona seskuria secondary ya irianyi eje gutuka se wodi ya Kimira ebunge yuri tkurero Muske Gisairo nigaene kyabuna na chiko bakorera magendera bamenyi abo ajyo bataringe konyora kuru myaka ya kurumagega igati abo ko barosere chipara nabigo kwene kibuna boroki wase bunge ya kitutuma sabanko nyora barechi basari icyo kira bakonye kubasira samasoma abo yongati ayanda mangi omatekera ngendrete gukwariganira ingore ntera senjire yo bwikera no chikorega chinse sato nego cha butukiriste kaisano ne mogore chinse bire cha omoelio bwamangana maya asenjira yo bwenge unale tu asole na Kisii FM eka yomugusi manyagetingo minto umugusiga teba chakabwangu tureti wanchuka inkaninka iyananka Kisii FM nero inka jomugusi Kisii FM radio ito mwanyagetinge twanyorire Avenues nigo bakira saba unjoreria buna ki stockist ki distributor gose bari babwate ki agrovet abo batabwate stock yesaine asiba kwene kyanko nyorore stock kwanya kubaka na ngora ebiashara byao bigendrete gukina nabo kubatase simu yao *789 *89 hash goso bakire simi wetera se namba 011 11 333 00 mukwane na barabo erinde bagokonye asamangi watitariki na Kisii FM asomoroberi umuminjorimi kirari tukoria chuma tatu ikari tukori chuma guchakira chinse 12 weka chinse sato cha mambia bono mejando kieje nanyorire ne chingoko mari bichuchu nchara ya binyarire chingoko chiane timbwa tiendagera ngochia nkibono kunya kwe murunganiri ona yatora manyanga amangana akira maya gusiga iga e company ya Kitale Industries yaretire chindagera chikorwa nga faida feeds ime ya gusi chindagera chi buna bono chindagera chia chickmash layers growers echo bakoni aseri igoririe inse kabisa none je ndagera yetu yonsi pimba bwati nkyo tatarera guchiororo egera nayo nyore endagera yega oye chingoko chikine libago kona gutwara stressing nga chingoko enjara ya chitire
Kitale Industries nigo bono bakoroserie endagira ngiya asetugo yao eri gukina buya endagira emanyekaine buna Faida Feeds enyorere chindagira buna chick mash, duck crumbs, broiler starter mash and crumbs, growers mash, kienyeji mash, layers mash and crumbs. Tarera Faida Feeds imeyo mu Kibusongo imeya mahitaji Discount Limited opposite Aga Khan Hospital mbaro wali negeita ke emergency imeyo mu Magombo banyore asichiro ya Magombo ime ya Nyongora Wholesalers. Woigo na bukwenyorera chindagira chia Faida Feeds asagrovet ndiyonsi ereange nasore asamange kwana na mahitaji Discount Limited wetire namba 0790637896 Nabaigo Nyongora Wholesalers wetire namba 0710833817 Faida Feeds endagira engiya asiriguli religia asomutugi. Ebyateko bya Kisi FM naenda nyiri mumanyi abantu banjete ebyateko na Daniel mumanyi aya nali yakoleiro botuki amono bonyabi kurwa ebikori ebinyoro wetera abasaki bago bacire nkuma bikone engo tweyemo nigegendrete kubweni birikunye bitindi ebyanyora kurwa so mocho koroye uji ukagire kumusadia no musakibye gete kabuna omurwe getamu bekitariki na Daniel mumanyi umusacho yomo nigarigiri umusacho ndemeremo asarare kurwa nkabuoye asanyara gukora kugenda kumenye muka umusacho uyunde nekera biratike ntunda yindi rwego bikobwanze buna pro muswaki yomo nigarento busukwa sense meyemo kubwatikana nyara kuchabura chianga ekera chikwira nanka kanyoro musacho eni gabwato mukungu ondenka ainare byate komyara sense meyo kubera nyora mange nani bataka na hekiro kera litukulie ikigo cha kira chinsa isato ne dakika 15 cha maragoba amone chinsa 12 nuso cha mambia familia ya munigo ya nyara korokyo basokwo bonene kubwatikana sa abana bo yosirete pachiko ninse na kurwanira chibese cha matanga na erebo yakose erebo be umerana no muradio go chire nkuma Daniel Momanye Elia kumanye abyate kire kurwe binyoro yate byeshikiranya yani koreza mu gisozi cyaje Kisi FM enka yo mugusi naye Daniel mumanyi abantu banjete ebyate kugizi nyochonzi abantu banjete Kisi FM enka yo mugusi Koronyaore oikanyaura wetera nyaora nigotegerete Kiss FM 94.1 enka yo mugusi Kiss FM radio ito monyage tinge twanyorire Kisi FM enka yo mugusi Kasongo morando moya Waitombo notore kasongo morando moya Kasongo morando moya Waitombo notore kasongo morando moya Tobate byaba mito Mangana twaroche tobate byaba mito Tobate byaba mito Mangana twaroche tobate byaba mito Rerondero kiavete Timbore gonkire rerondero kiavete Rerondero kiavete Timbore gonkire rerondero kiavete Manya bantone kone Nyaye tora manya Manya bantone kone Aki Manya bantone kone Nyaye tora manya Manya bantone kone No moto yo moi que agera mito tu atera Que agera mito tu atera No moto yo moi que agera mito tu atera Coro qua mito cheveka Retiro bosoko Coro qua mito cheveka Kaki Coro qua mito cheveka Retiro bosoko Coro qua mito cheveka Keregentase que lloro Nero que mañete Keregentase que lloro Nero que mañete Keregentase que lloro Nero que
matanga gotoka muiwe nero monene amatanga gotoka muiwe matanga gotoka muiwe nero monene amatanga gotoka muiwe Kengwanso geko bamito chebe komodosie kengwanso geko bamito chairman Kengwanso geko bamito chebe komodosie kengwanso geko bamito Sukuru bono yasino chebe komoraye sukuru bono yasino aki Sukuru bono yasino chebe komoraye sukuru bono yasino Sindigi sasa bangina chebe kotangaine sindigi sasa bangina Sindigi sasa bangina chebe kotangaine sindigi sasa bangina Tundu bari bono seino chebe ke chamane tundu bari bono seino aki Tundu bari bono seino chebe ke chamane tundu bari bono seino Wetu atore Chebe kana bange mito Aseto menyete chebe kana bange mito Mubaroche Chebe kana bange mito Aseto menyete chebe kana bange mito Betangana nye binto Moere basinywa betangana nye binto Betangana nye binto Moere basinywa betangana nye binto Kero basinyure muiwe Batamera banto kero basinyure muiwe Nganyara bogera Kero basinyure muiwe Batamera banto kero basinyure muiwe Totiana mito maseta Tiana masetoka Totiana mito maseta Totiana mito maseta Tiana masetoka Totiana mito maseta Yayi Ora mita bataba to singire Yo babaka jisese Papata te kere gento Obeire chebe que ñoro Eche mane sukuru le tundubali Obeire chebe que ñoro Eke mwasa matanga no yene tibunere chiamani Obeire chebe que ñoro Nero moture eria chivo no nyankansora Obeire chebe que ñoro Eke ombele kansa nero moraina nero tangaine Obeire chebe que ñoro Kare kalji me nyamane chichi nero tangaine Obeire chebe que ñoro No aneso se atenere chaman Obeire chebe que ñoro Ase ubane chichi karne mama nero tangaine Obeire chebe Right, ekera abeire chebeka egesa kugenge gyo ekero abeire chebeka bakurunga bana Kasongo Stars chinze chiga cyabona butuko imemoro bilweli terekero yarugiri chinsa ibere neteka ikomena sano na ibere mwancho mutegarari ekero ndede kobuna nawe tebyagu nga nimbwate omo aspirant gayando chakanga Mansadu oyongo chikoleta ga chinsa chia bono butuko chitali yale na bono elio tukwane abera atatu igoro ya mangana aganetie ozenge aganetie mwa squeezy bunere mwako iga abantu bategwanda sobacholi bu mwako 2027 bantongo nyawe so gibaregeti asenchira yo koligia ebirogo ase chinsemo nanche natebanga onde obwate ganga yo koligia nandi nabwate gentara tebye abantu njina bongo moleta gaiga elio oeresa chinseme chigachiage simagwodira ni bwate mungwana ogorokunga Zirwell Osebe aka Ose lietarinda koiroka Mansadu uyo waspaya sokuri kero kia kyo bo MCA ase ward ya
Gesima nwale se studio wa katika mwali karibu sana ndio ngakikuru kwa bono sabantu maana bango introduce lakini bantu batamaya tinga na nze usikocha sema ikelio yes okuwa ne byake ya asamarieta nigongoro kwa Zirwell Osebe aka Mansadu korwa Gesima Ward Kitutu Masaba Nyamira County. Zirwell Osebe aka Mansadu kursi Zirwell ningo bono maite na baba kunya kuiboli boli ngalende na bora nyore Gesimali no manyira kino nte ko maite biya bande nga Zirwell ningo Zirwell yoyo nigasomete skuru ekuru kwa Omoyo primary agasoma skuru ekuru kwa Omoyo secondary na Zirwell yoyo agakora likoba omo engineer baada yoko ligerenga bono uikabwe karakali nga mwanga bone gasinda akore ngonda akore gasia mchengo bona bande bakondoka abande Mansadu abande bandoka mchengo man yeah karote baigro ya engineering ose amangana mujengo explain nango mujengo type ki engineering type ki yeah egasi ane kurukunga civil engineering na ende egasi bonete ne damana ichinyomba yani gere in broad na bongo agaja na nyomba na bongo beka na yani kombe kinyombe be smart step by step yes yeah egasi okora nubwagachi yeah ngayukuru kuruchinse mochi ya Gesima igongoro korwe kenyoruge kurukunga Getare Omoyo Getare village Gesima market bono to ujitwa ndalende Gesima market nende bonere ye kurukunga Gesima ward yeah alright bono buna gwa beri gukina gocha ngiye kogera bono lengeretinga na botagete kubolia osingie kutete kubolia igage chinzimichi ya Gesima yes nje bono kurungina na nabe to mwana omoke gocha bono nabere nkoligereri buna oborayi bwa Gesima buri oborayi bwa Gesima narorera abantu abange nigo bagutumia shortcut kungaina abantu bono paka na atwalire liyanda ndenene kwanza ndaeresera abante kene mbaeresere mbateinga kurutonyora a constitution ya 2010 iliyo mwaka Raila atuligeretia gatotetea ili bakatubwende ko yotumeka buya kera ndubwate chinchera toranyale gutumeka chibese chigo cha se ward kera bono kire ward ngonyorere chibese lakini bono yatokanga abantu mbale bakubwatana babekana babere batatu bali gichibese baja kwa abantu 100 and whatever yatokanga oborayi mbuli kokoleka borayi bwekene oborayi bwo bwasioku mboyo Gesima ward bono njenerule mbe a good example kubwa barayi bali babere ko mayiga bonspi yana lebo Gesima ward eraro lenga ega square yoborayi nebwate tobauti ndubwate tobauti yoborayi ne chigambura bali bakogambo ensensemo ya oborayi ya leadership yeah chigambula chigekera gukona gure chigambula nabo igo gesto state devolution to akore miaka eligirete 15 yes egera gukona gure chigambula ngiyuminite abambara byabo chigambura n'abantu okonyoranga barabwe enia yabo nigo batete gwetachirisha banyoranga bono egasi yabo no koligia style bakungaina abantu egere babachole barabwe baligerete chibesa how they can change politics to money egere banyale wekonya barabuka mbabwati nkorongia gukia sabantu kubeka amagenderero ya Gesima ward chu ekikyagera nakwana chigambo bono muna nche Mansadu mchengo man na talire Kenya sana na aligere iri monso na abere nseme kurukunga Kiambu Tikaroti isaide na arore na abantu na kibaho colleagues abande ba colleagues through buna performance ya abere nere kogera bakoraki bachoro talinge style bagwetangana kigoteanga ngantu nabarayi korakini gasi eri bakolire mbali gokoraki terikorrekana igo babwate umuntu umwanzu korakini vitendo hakuna yes okay sawa tugesa bwachagete go akachikura abayiga bachire ko chimayiga babira barayi ase Gesima ward yes kwabere ko bagrekura
na bere ngwake kura koru 2013 na kire chikura mara gatatu aba akiri kureka ruko kora analysis yao ngiba bere bagakorera abantu bagisima ama NP abantu abako bakira chikura baenda babura after emiaka ya bere bono ya bere ene etotebe tatu ene kwa mako banyoranga bona ende nali bago lakini te ile day kwa bakire kuraiga igo bako ba missing gaste bakora egere bona kera ikirenga bono chikura cyabere iranga otojinga sai twabere chikurange bono sai bachakire gosoka mwachakire gocha twachakire gocha lakini nje bono igonda tekoba etobauti ndete kwerusi okera bono nje tubabwekaini bono kikinde tekoro kya bantu baitu bagesima wodinga etobauti nero onde tekoborokia a good example okay bono kinabulia gesima ya twalire aba MCA balinga gesa devolution yachaka gesima ya twalire aba MCA totebe aba etire ni babere baitire babere mwamisi omutangana ngakiale kurukwa ale kurukwa ili tandira ale kurukwa nakiale wasingwa mwakirete na mwakirete kura kimono na akirete kura inga kiale kurukwa Maroko oyo gwakirete taireti oyo olengo ngakiale kurukwa ale kurukwa Joshua okay oyo ro current oyo ro akuru kunyamino asema tukaye myaka ige 10 ebere ba bere ngiki alenge gesimu getarengo gya korubono asoroje ba field ngai asote gujikopiki bono gesima wode karongo yeligereria saye ensemo ye chipara chipara chagesima chiabere chigosaleka sana na ende toligereria nsemo ya masomo chipara chiri chichi waji kwana limu ndako manyanga at least todenge para ya korwa totebe korwa quarantine yani koru nsemo ya mosobe tukuturumboka oswelisa pare takoletiki teyo tosoe ese pare korukunga korumochenwa osoe mago ikosogo sokanyangolio sokese tukwenya makoro tateyo bono saye para saye arosi gunkoru gesima osoe guchi nyamakoro teyo o gesaira arosia juzi korakini bono osoenga ga posta gesima osoe asagoro kubotana otire nyansimwa murogoro pare takoletiki teyo arafu ochomoyo getarero goro pale itakoletiki teyo nyabuya pale itakoletiki teyo bono chipara chiabere chigosaleka chiabere amakori njiri the same as style twatagete alright bono turasukira gwa guse chipara tutaraenda sekintu kinde kyao chipara chigabwa kwana ekro watemire gochiboli kwanya kuboli ngeko garachira akorwa elio manyanga bono muntu very ononda gete bono gocha nchi kole buna nchi mansadu bono chipara chekaro tokoligeria of course ngonyoro chiasokire lakini chibese nigo chigokaraki chigosoa emeuko y'abantu chibese njiri gocha gukora egasi tutagite bono chibese na chigosoka njiri gotwara bwasioku nigo chigosoa emeuko y'abantu ekibona kinda etensororo mbeke uwasi ndeta abantamo mbeke simna saibono ni nachakire kubeka abantamo koboro kinga aya magudri leader biabono ine nsema echipara ngikende nande toseme nsemo ya toteba muna amangana ya mache amache abere akolete eshida sana abangina bado niwo bakogenda more than 5 kilometers kwenda roche lakini garo koligere nga chikuwodi chinde mosoto te side ya boikoyo sai amache achakire kulemwa ntobwate bintu kurunga water kiosk kwarode garo bwate water kiosk amache ni gakole balls amache set wenda no na se ebitunwa kera chire se bitunu goro twanyore ngento kurunga ngento twatoma force of gravity amaje koraki aja ko so se binyoro oyo bwate chinguru we koraki o webekera amache nyomba mwaye ayanda be kwa se bioski bona mangana ya amache tutaite ko ya kora alafu to se mangana ya amache ayelire bono umeta amache na arobogima what is life yes alright tuakodera amache ngo kubolinde binde bikweresire ngakiura akoro binyara nya basinyirura gintoro ande gento geneki yes twarure chibara twajira amache ande kirikeke ansemo ya masomo amasomo igo tubwento konyora chi parcel
igo tobwenerete tobeka so bwasioku kera gesima ward nene to paransi ndo tanga wona saulingo jikoiro bo MCA bwa gesima ward ngandigereria asengo karaki asengo ruoka gesima ward gonta temanya kera ebichichi byonsi pi ese byabeta tonyale ko paransi egere tindorekananga ni gombwate gombwate igonkoganiria abantu banka boka amaya kubwa gande gesima ward kere koleteki kere nene igotete komanya igotonye maete byose ninye maete buya kerase ebichichi byose ninye maete bono gande tugotwara kere section kere gechichi ntwara omonto okobatenenera yes amangana ya masomo nkyo tete gukora asa masomo akulingana na eroli yo mu MCA asensemo ya masomo nki mu MCA budget yanga yewe ikana bo igo nkyo tete gukora igoro ya masomo bono mno mu MCA kibese njira ko yegwensemo yo pase toligererie abana bali batari kwenyara kabisa alafu toligererie nsemo torena ki kere school onyenge sima primary gesima primary saa ino to kwana iga saa ino to kwana iga mbabwa tie gento rukunga junior secondary na gesima ne school erenene igo bono ngo tubwenerete kere school tomanyenga chi school echi njibwate junior secondary njibwate abalimu bakolete abalimu baisaine kere school nande toligererie kere school nga abana abalimu balenge bwate abalimu aba mbale aware of gokonya abana bakoleki banyore amasomo aramaya nande toligerekere family nga abana ngogenda bale school ometa abana mbale batabwati abayiboli mbale batabwati uweso tonyore kere bichichi tosome kere bichichi tomanyenga abayiboli abana ngi batari uchire school tomanye chishida chia kere family right sana wakwana ire chipara wakayenera mache wakwana ira masomo yes nande gento kende kerekeke egento kende no bolemi obolemi sai ekere bunanje nanyarire gotara na ligeriri bono sai ekarudo kwana ya sai amangana yo bolemi bantu sai yo bolemi gwakoleki bwa change obolemi bwa change ndo bwate malemo ale ndo bwate male manene nakale twakoleteki twabwate amalema manene wone preparation ya koleki ya bere ya groire bono sai ndo bwate types of jobolemi tovo ndo bwate potali yeche mangana yechingoko ndo bwate mangana ya chingurwe ndo bwate chiombe bono chiombe to bwate sai nchiri okonyona umuntu atugete chiombe bibere isatu munanaro lira libo ikoyo okonyona chiombe chire chibwate chifreshian engombe chire ibere akinchikurwa amabera amange ensemo yechingoko abantu batuge chingoko asobonge egere obolimi wechingoko ni bwate chibes okonyora na for example buna Nairobi ali okonyora umuntu abwate obolimi bwa 50 kora kimye kero chinse chikire cyamaro bani gakorusia amagena amange akoraki akoena na ase chitauni ya bono yani ale capable chibese njiro garaki jiriko mulimo onto bwente go change mind yobolemi buli obokoro tole tobolemi bwa sai all right bia mono to na education bia mono Mansadu omwancho mategarali yo akrukwa Mansadu mujengo man Zirwell osebe odete kolige kiro kyobo MCA ase ward ya Gesima gento ngirumate ndete bategarali bago usabantu bagesima ba nyale kumanya mono iguru yo amangana yo MCA ngakyo manyete kiro kyo mu MCA ekero ku MCA ngakyo okimanyete egente gote goswaim ngakyo okimanyete bia bono nje buna Mansadu ile kitumi egento kalimaete ase obu MCA obu MCA chigasi chebo MCA mono chire mara gatatu obu MCA egente getanga lazima utunge sheria legislature naona ese monero wikwatendi ekero chi MCA chons pichakoleki chiarangerigu sko semaiki sko ja semaiki maybe na ni ndeteko ogendere kwana lito to kwegubya yes ngakiuma itekero kyo bo MCA ereseranga abantu bago bagesima ward inje buna Mansadu kero kyo bo MCA ningi maete niga gasia ne bamaya ku understand bono nga kwa resire binte byonsipi ngayuko chikurusie budget binte ngakyo kimanyete burungi egente getangani no wento ko ba represented as egekao kya GMCA Chionspi MCA ngotwara bale kikao ya kutengenezea sheria si ndio aya
MCA na yoro yo mobo bwogo tetea abantu bao be ward aya alafu MCA asichibezi chigoja no bwente go chifuatiria sana egere onyore okonyora ekwerende mugao wako yani ekegwango kiao kichibe yechibese alafu ono muna nche MCA kulingana ne style inta etegokora on my behalf na mansadu ekeruke kyo MCA igonta etokerigi esingenje gentege taganinta tekora leta abantu amo once na letira abantu amo ndo sibono mna for example saini mbwate foundation igorokunga mansadu foundation I need the igonta tekoligia abasani mbabeke amo egero na achire once na ireke ruke kyo MCA egentege tagandate y'abantu ngeringa once na cholo MCA igonta te make sure na aligiri friends onde bwensi ora choro tebe ngabono sai tole timu tole one time bono for example na nje bono onde one time onde bwensi ora chigo chorwa ase account ya Nyamira ni make sure na rosiri obosani na abarobo kana rosiri obosani MP na rosiri ne gafa ne gojikoba 2027 obosani yani nimpe ginkurwanerera abantu bane bagesima ward menta abasani ndosi abasani egere na libarajiko a good way wetetea muso konyora chibese ndetera abantu bane bagesima ward in short again take neganga ya nenene no wetoma manyekane na basani ndosi abasani for example ngobe gesima ward tinuchiko wemunga abasani ba Nyamira county book igongo chiko soa everywhere tosebe nonye Kisumu county Nairobi county everywhere Mombasa yani kazi yangu ni kujituma sana ndio nikuwe na marafi ndio nyora abasani kana kwa ntina nyora abasani abanongo baleta no ene chiro itoke simali twachangera for example no ene gochangera twachanga no gochanga twachanga narosio muchango twachanga twale manone gesima twakera no nira nyamazi twale megesi e borehole twale mire borehole abantu bono kwa sto bekire borehole twanyorama amaji bono kurwa buno mwana inji wa kawaida na bakonyora ngamaji ale kawaida ga twagenda twachangere yani eganga ya nene no koligia basani bono abantu bagesima bagochole ojioligia abasani koligia abasani kwintu kyamana once kwanyorera abasani wono konyore gasi no konyora chibese koleta se ward nigera abera isi kubwa gochigokira tu otari koligia abasani ngai igonga yugo chakore gasi nase gochigoligia abasani gozenase account ya Nyamira no kwanza egentekene kwanza lazima ungese wanchole bono gisima ward ya nchole na bere MCA ya gisima ward bono ngise njeno mugeni ngujikobali kera abantu tokujikomera na ali kwanya sono muntu chama fulani ya choliru gesa ko ikira bono oike entege tangani ochaye korosi abantu bosa obosani kuba nchiraki umuntu akonyeka gwetera omu MCA no kuliya basani goze no ko kuona chibintu byonsi bibigendera ase ward ase county aya number 1 omanye MCA ndobwati chibese to konyora muna ase ward ya Gesima ward chibese jiro bwana to koraki ngwete kuchirigereri sana si ndio alafu egento gya kabiri kopo mu MCA boika ekero tokuligeria ase mangana aye enjera constitution ya setiri yes mubunge nabwate gento kunga CDF very true national government CDF jine chibasa chikuruguru ase serikali yanene mubungo ego ase jibasare omu MCA ekero kwa temere kuligeria iguru yegasi yokoligia omu MCA nabwate budget ikuruguru ase county oja ase mwananchi kabisa nabwate ngaki chigocha chibese chikere ward kanya kwa mu MCA airu chibese chire kabisa chikuruguru ase kabisa chiaso ase account yo mu MCA ngene baseria chibese njirgo cha no cha se parcel MCA ngonyorale chibese chiae totebo for example na MP ngonyorale chibese chiae na ase kukere county MP ngonyorale chibese chiae passe the same way MCA nero ngonyorere chibese chiae akoena na
as a ward yae ono mete ward ndobwate ward na ndobwate MCA togatwara MP togatwara egafana for example toratika no yamangana ya tutebe senator ne women lab jwabuna abantu bako bara oversee oli mna kiga sigoko egokoru so as MCA lazima ufike rasmo ikange MP yao umaikendre ikenda tichibesekero chiachire MP kero kobaga nje kwamba gire cyane ese ward ya na nkingo nyora aina wenda ko aibona mne MCA na wenda ko mayabantu bawo bagesima ward okugani kuwa bongoroki uchiasiga abana kuzo uchiase mu bunge bonsi goikotware coordinate n'abantu abonse tokonya coordinate goikotera sabantu aba step by step tazi wako batena ki goikotwaro obuhama tobuya na MP ya kitutu masa for example na ndo twaro obuhama tobuya ne gafana chu obe kando ne gafana use ne MP tokonyara kumanye kigendrete ase award yao yemono ekra kwa ebintu byonse kwa note gokorera abantu bagesima chipara amache boigo amasomo n'oburimi ngayukurusie budget yiga echibese chiga elio oros chipara chiga chira somo MCA ngayukurusie bese chigorosi lya banta mangana echipara amache na boigo amangana y'oburimi. For example ndobwate a constitution ngesenero and the constitution nja yiteka baganga onye nyamira ward ngotomerwe chibes chia yekero mugaga koleki boikire one kero chibes chia chiga swase e governor one kero chekire se governor bono munanje man sadukera ninte ninde nde MCA ya gesima ward jubono ngese wikambo yo mo bongo mayanga kichibese jibono ngese chiacha ase Nyamira County bono gesima ward ngese no ere yemo ya Nyamira County so lazima mayanga chibese chekero chikobagwa kera gegachibaga kero monto kere ward ere Nyamira County ime bono kantu arubu amatobuya na inde manye step by step chibese chekero chikobagwa gesima ward ya nja akoraki yanyora yobanga kikwara osirende chipara won ngakiwo chirosi wali seko nanyo lichibe ngese goikanga praenga for example chibes che ward yane goikanga rese chiguo ese ward yane onspi as mama chipara chiri chisale to nirenga right ekero chabere nirenga nyira maramisi egasi ya noko ira maramisi ase gafana komoera sana ki ward yane bwate eshide korteki engana ase gafana gosase assembly yes talia se gavana ase assembly okay unote ko chikubolya wa MCA e budget yo korani go se kuligichi kura buno mu MCA no bwate ngakibangete kubolya wa MCA ngo kwa na iguru yo seru abantu ngo seru bali na nini osena ngakyawe bangete iguru ye budget yawe yo kuligiyo wa MCA chibesa mani wa egento nalo osote te kukwanira abantu bakoigwe egento nalo ko bateneke for example sai nandega egente kenne nale gosaba abantu baminto bagesima ward saidi ndatanga nimbwate chibesa chibesa timbwate kora kini egente kenne ninta itokotoka separo egente kenne nda itabamanyenga amangana yogoserwa abwene takoleki amepitwa na wakati chusai no banga bono ngosera tole gesima ward bonde nga bono ngosera andi na bonkoligia abasani banchangise chibese ngoleki mbasere kero kero baro lenga bona bonkoire chikwangise mongo chaka bono koligia abasani bange chibese ngoleki mbasere no ene mie ingonya chibese chipado na mongo chako koireneria abantu bakarteki banga bese chibese lakini bono se bono iganta eta abantu bagesima ward totumie toligererie torenga obuya bwogoserwa no bobe bwogose bwogosero. Alright, Patrick yagonte yakoruguru jinse mochi yagesima akombolinga boli man sadu atebelieta MCA ngirimineti MCA yes omboli buyasala member of MCA member of member of what of tinta tinga ina ingiriminati lakini ngoma tinga member of county assembly.
Right. Is that okay? Yes, Member of a county assembly. Yeah, son. Iko kwa lirengererika. Na lengererika. Member of a county assembly. Mano. Digange abantu bagisima bakubulia maswali singenjeli baga. Chinza ga ndo chindimbwa chinza ga abantu bagisima go sonde bwensi otete kubuli mansadu sote ko momoyo. Igoro yoko enda kubulia bwa MCA bwa chinza mutiagisima. Se Margo ya 0706181822 0796988630 na otolega na Mansadu Mujengo man agote nga ate to MCA kabisa chinse mujirichia gesima ward county ya Nyamira literka alo Magnite. Yes Oro moi wa mabajo bito koro na iguru mungwano hiyo minto jikobori wa MCA mbiare lakini anataka como manyinga isare onye nere bawe jikobore na dutu ya meino mogwagiri kurugesima oyigara buguchi kurasa tambe mote bitara manye ya kobori ya ndora rengera biyata saria bese ya tira konyera abana bae barasoma mbia okoro bita kurugianjori na mutoke right ambia mano gorenginga no accepted criticism no accepted both sides keraga to live abantu bagesima bagukwandira buna barengerere kabisa na enko bairani dio yes leader galo yes so mwana chote Kiburi man satu geto ya yesema kwa yote ya tekea stau hata Okabani kwa mzee ora tu mwanzo kikura wale wote kwa mgongo magenda hata yes okay iko kugure mangana problem yoko se all right ngakyo address yes leader galo ana madman yes mwana mindono kwa tobo akimage kuja barua aso wewe swala kurumwa kwana na Mansadu yes studio Mansadu mnango kwana ya kotegera mnango kote ngukwana aye nediri ndiyo sinko mungone mangana atato boli wanosobo itanga ni fito kuro okwandire mayitena kwana magina itirimo wiki area abantu bateba ngato ko kala machias yes Obura inogo kuma tonight. Ukateba na terio yomo ndani ko amanya karo kana ne studio ma tonight mu ndo yete kazi mu kwana mangana muna wana ko mu goli yuma ku kwandara kina ngire koli. Ndio na kumi baka. Ngende ketanganya abantu bari ma tonight bako buli ko ma tino ne ward vida baka ko amanya ward ne yete tanganya kara amanya kinsere amanya kisiasa. Ndio te vile karo ko mu ko mwana la wata ba ko kwa sira mu mwana ku tati. Ikuru wakire gatatu egende ketanga maite mu MCA munzoki kama ije karo munda kwa Nyamira se bunja wo chikokora para muna bono anya kitu masaba to ni maite para muna bono yakwa na kunya makoro to nyamba tie rosa tie kara so to funge ndio tama iki para kia kera nkirichi kia national government kia county nkirichi agukwa na chipara ko banga muna bangire ni wote ndire ko kumena kama grant ko kana tabire nga bamura na mirando bwato ko na Kenya nga kibono ko mate no ale studio nga kyo ko mate kera na ko tekerete na boko mukwane ndike tangani ko mate ni tangani tata kumwana uri mani sankate sawa Mansadu mani sato Mujengo man akine